süreçte bence en zor şey İki parça bebek arabası olduğu için 2 adet bagaj etiketi verdiler. Kapıya kadar bu şekilde gidebiliyoruz. Kapıda söküp teslim edeceğiz. Bu süreçte bence en zor şey sürekli X-ray'de bunları söküp X-ray'den geçirmek. Tabi bu ara bavullar, montlar derken 2 kişi olmak avantajlı oluyor. Bir yerde öncelik veriyorlar zaten. Herhangi bir zorluğu yok. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on.